Фӏэхъус гуапэ псоми фызохыр. Икӏи фыкъызогъэблагъэ ди уэршэр нэтыным. Хабзэ зэрытхуэхъуащи, адыгэ хабзэм и пкъыгъуэхэм дытопсэлъыхьыр сытым щыгъуикӏ. Нобэ дызытепсэлъыхьынур адыгэ бзылъхугъэр жыхуиӏэ темэращ. Адыгэ бзылъхугъэхэм щхьэкӏэ адыгэм ди джэгуакӏуэшхуэ Агънокъуэ Лашэ мыпхуэдэу жиӏэгъащ. Цӏыхубзыр дунейм и дыгъэщ, цӏыхубзыр дунейм и мазэщ. Фызмэ, гъащӏэ гукъинэщ, анэмэ, дунейм и жылэщ. Лӏым зыдгъэлъагэ пэтми, я лъэгуажьэм ди жьакӏэр нэскъым. Агънокъуэ Лашэ. Адыгэ бзылъхугъэхэр дуней хъурей тхыдэм кууэ хыхьащ икӏи хэтщ. Ижь-ижьыж лъандэрэ хамэ къэралхэм къикӏа еджагъэшхуэхэмрэ къэхутакӏуэхэмрэ яфӏэгъэщӏэгъуэну адыгэ бзылъхугъэм тетхыхьахэщ. Ахэр нэсащ адыгэхэм я бзылъхугъэхэм я дахагъэм, я акъыл жаным. Ахэр нэхъ дахэж зыщӏэхъукӏ хабзэ гъэщӏэгъуэнхэм. Адыгэ бзылъхугъэхэр дэнэ лъэпкъ къыщымыхъуами къыщымыхутами, адыгэ лъэпкъым къызэрыхэкӏар зэикӏ ягъэгъуащэкъым. Абы и щыхьэтщ мы дуней псом цӏэрыӏуэ щыхъуахэу Урысейм щапӏауэ Черкасскэ Марие, оперэ уэрэджыӏакӏуэр, Францием щапӏа балеринэ Черинэ Людмилэ, Америкэм щыщ балерин Черкасскэ Марианнэ, Францием и лӏыхъужь цӏэрыӏуэу щыта, цӏэрыӏуэ зыфӏаща Хьэгъундокъуэ Елмэсхъан. Минрэ щибгъурэ щэщӏрэ тӏу гъэм япэ дыдэу екӏуэкӏа дахагъэмкӏэ зэпеуэныгъэр къэзыхьа Dünya birincisi olan Кериман аль-Черкесие ди усакӏуэ цӏэрыӏуэ Балъкъэр Фоусэт сымэ, нэгъуэщӏ куэдрикӏ. Еджагъэшхуэхэм адыгэ бзылъхугъэхэм я дахагъымрэ и акъылыфӏагъэмрэ куэдым хуахь. Псалъэм папщӏэ, адыгэхэр ижь-ижьыж лъандэрэ зис щӏыпӏэ телъыджэхэм и климатым, и хьэуа къабзэм, я дуней тетыкӏэм. А псоми пэж гуэр хэлъу къыщӏэкӏынущ, ауэ адыгэ бзылъхугъэм и дахагъым, и бжьыфӏагъым и къежьапӏэ нэхъыщхьэр адыгэ хабзэм зэрыщӏапӏыкӏырщ. Нэмыс укӏытэ хэлъу къызэрытэджращ. Теплъэкӏэ дахэ къудейр зыми щыщкъым, ар ӏэдэбу, хьэл-щэн дахэ зыхэлъу щымытмэ. Адыгэр дэнэ щӏыпӏэ щымыӏами, адыгэу къонэж. И хабзэр зэрихьэрэ абы хуэпэжмэ. Арат адыгэм бзылъхугъэхэр гъэсэным мыхьэнэшхуэ щӏратыр. Ауэ жаӏакъым, напэ дахэр илъэс нысэщи, зи псэкӏэ дахэр уи гъащӏэ гъусэщ, жэуэ. Дунейм къыщытехьэ дыдэм щыщӏэдзауэ хъыджэбз цӏыкӏухэр, щӏалэ цӏыкӏухэр зэрапӏым къыщхьэщокӏ. Хъыджэбз къалъхуамэ, гущэри гущапӏэри езы унагъуэм ягъэхьэзыр. Щӏалэ къалъхуамэ, ахэр псори анэшым ягъэхьэзырти, къыхуашэжырт. Адыгэхэр хъыджэбзыр щысабийм къыщегъэжьауэ бзэӏэфӏу, акъылыфӏэу, щэныфӏэу, хабзафӏэу япӏыну хущӏэкъурт. Сабийм и цӏыкӏущхьэм щегъэжьауэ псалъэ ӏей, гуауэ зэхрагъэхыртэкъым. Хъыджэбз цӏыкӏухэм гъэфӏагъыбзэу зэреджэхэр си дахэ, си псэ, си дыгъэ, си нэху хуэдэхэрат. Сыт хуэдэ хабзэхэр кӏэлъызэрахьэу пӏэрэт адыгэхэм деплъынти? Ахэр куэд мэхъу абы кӏэлъызэрахьэ хабзэр, ауэ а псоми иджыпсту и гугъу тхуэщӏынукъым занщӏэу. Адыгэхэр щӏалэ цӏыкӏум нэ лейкӏэ еплъу щытащ. Ар лъэпкъым и къупщхьэу, лъэпкъ мыгъэкӏуэду зэралъытэрат. Адыгэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, хъыджэбз цӏыкӏухэр хамэ бынт. Ахэр зы унагъуэм къыщохъури, нэгъуэщӏ унагъуэм щопсэу. Я гъащӏэр нэгъуэщӏ унагъуэм щахь. Адыгэ унагъуэм къралъхуа хъыджэбз цӏыкӏухэр нэхъ ягъафӏэу, абы нэхъ къыщхьэщыжу къагъэхъурт. Ахэм хуэгубжьыртэкъым, щӏэкӏиерхэтэкъым. къагъащтэртэкъым, уеблэмэ щыджэгукӏэ ину драдзейтэкъым. Атӏэ хуэсакъыу къаӏэтрэ тӏэкӏурэ яӏыгъа нэужькӏэ кърахьэхыжу арат. Хъыджэбз цӏыкӏухэр щӏапӏыкӏырт гущӏэгъу яӏэу къэхъуным, гуапагъэм, тэмакъкӏыхьагъым, гулъытэ яхэлъыным, ӏэщабэ, ӏущабэу, цӏыху зэрагъэхъуэпсэфу, къыдахьэхыфу щытыным. Уеблэмэ, цӏыху къэгъэпцӏэкӏэ ещӏэ жыхуаӏэ бзылъхугъэм гъэсэныгъэ нэс бгъэдэлъу ялъытэрт. Хъыджэбз цӏыкӏухэр хуагъэӏущырт икӏи хуаущийрт акъыл гуакӏуэу, гуапэу, нэмысыфӏэу, щӏыкӏафӏэу щытыным. Я дэлъху дэтхэнэ зы цӏыхухъуми пщӏэ хуащӏу, нэмыс кӏэлъызэрахьэу, ахэр зэрыцӏыхухъур зыщамыгъэгъупщэу. Хъыджэбз цӏыкӏухэр ягъасэрт мыныбаблэу, къабзэлъабзэу, бзэ ӏэфӏу, зыхуэныкъуэ псори езым ищӏыжыфу. Абы хыхьэрт адыгэ шхыныгъуэхэр пщэфӏыныр, щыгъыныр. Лъакъуэфӏэлъхьэхэр дыныр, ахэр къызыхащӏыкӏ фэхэр, фэхэкӏхэр, цеяпхъэхэр щӏыныр а зэманым апхуэдэт. Унэрылъ хьэпшыпхэр гъэщӏэрэщӏауэ хэдыкӏыныр, упщӏэхэр, алэрыбгъухэр, арджэнхэр щӏыныр. Гулъытэшхуэ дыдэ хуащӏырт хъыджэбз цӏыкӏухэм я фэм зэрызиукъэбзым щыгъуэ, я теплъэм, я дахагъэм зэрызиужьым. Нэхъыжьхэр хуэсакъырт хъыджэбзым и ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏыр зэхуэдэным, и увыкӏэ, и тӏысыкӏэ, къэкӏухьыкӏэхэм кӏэлъыплъу. Абы гу лъитэу есэным. А псоми ефӏэкӏыу адыгэхэм ӏэмал гуэрхэри яӏэт. Езыхэм дахэщ жыхуаӏэм хуэдэу сабийм, псом хуэмыдэу хъыджэбз цӏыкӏухэм я зыужьыкӏэр, я хэхъуэкӏэр яунэтӏынымкӏэ. Сабий къалъхуагъащӏэм и напэр бынджэлъкӏэ ялъэщӏырт, быдзышэкӏэ ятхьэщӏырт. Нэхъ хужь, нэхъ дахэ хъун щхьэкӏэ. Лӏэщӏыгъуитӏ-щы хуэдизкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, адыгэ хъыджэбз цӏыкӏухэм я шэфэл къэкӏуэгъуэ мыхъуу щӏыкӏэ илъэсибгъу, пщӏы щитым, куэншыбэ щрагъэтӏагъэу щытащ. Куэншыбэм хъыджэбз цӏыкӏум и ӏэпкълъэпкъыр и бгым къыщегъэжьауэ и шхулъэхэм нэсыху, и шхулъэм нэс быдэу зэщӏикъузэрт. И бгырыпх щӏэпхапӏэр бгъузэу, и щхьэцэр, и шхужьхэр лъагэу, езыр ичарэ лъакъуэ лъагэу къэхъун щхьэкӏэ. Псом нэхърэ нэхъыщхьэу ялъытэр арати, куэншыбэм хъыджэбз цӏыкӏум и бгъэхэр къигъэкӏыртэкъым. Адыгэхэм хъыджэбз дахэ зыфӏащу щытам кӏэрыплъагъуэу уи нэ къыфӏэнэу бгъэ иӏэ хъунутэкъым икӏи ӏэкӏуэцӏыр ибгыу щытын хуейт. Хъуэхъухэм щыжаӏэ ӏэкӏуэцӏыр ибгыу жаӏэри. Абы къыхэкӏыу хъыджэбз цӏыкӏум япэ дыдэу куэншыбэ щыщатӏагъэм, щыщатӏагъэм деж абы и ӏэпщэр ӏэпхъуамбашхуэм, ӏэпхъуамбэшхуэмрэ ӏэпхъуамбапщэмрэ сытми и ӏэбжьэм и кӏыхьагъыу япщти, апхуэдиз кӏапсэ къыпаупщӏу. Апхуэдэм и гъумагъыр ӏэпщэм и гъумагъым хуэдиплӏ хъунут и бгым и гъумагъыр. Хъыджэбз цӏыкӏум и бгым и гъумагъ хъунури къащӏэн щхьэкӏэ ӏэпщэр къызэрапща ӏэбжьэр ӏуданэм традзэрти, апхуэдиплӏ къыпачырт. Арат хъыджэбз цӏыкӏум и бгым и гъумагъын хуейр. Е езы хъыджэбз цӏыкӏум и ӏэпщэр и ӏэпщэм и гъумагъым хуэдизу плӏы. Е и пщэм и гъумагъым хуэдэу тӏу. Нэхъ гъэщӏэгъуэныжыракъэ, а пщалъэм темыхуэу нэхъыбэу къыщӏэкӏмэ, ахэр иджыпсту зэрыжаӏэм хуэдэу жыпӏэмэ, диетэ, диет ткӏий трагъэтӏысхьэрт, жи. Ди зэманым диетолог Беслъэн Узман жыхуэтӏэнум хуэдэу, ахэм зэращӏым хуэдэу диетэм Ещхьу апхуэдэу ящӏт, дагъэ зыщӏэлъ мащӏэ фӏэкӏа ямышхыу е ягъэмэжалӏэрэ нэхъ псыгъуэ ящӏыжу апхуэдэу а пщалъэм нагъэсыр. Петр, ар уи фӏэщ пщӏынум Петр Езанэм зэригъэпэщауэ щытауэ Урысейм Бытырбыху. Санкт-Петербург музейм щӏэтщ жи адыгэм и адыгэ цӏыхубзхэм мис апхуэдэу я куэншыбэ. Бгым и псыгъуагъыр абыхэмкӏэ тепщӏыхьмэ, сантиметрэ плӏыщӏрэ ирэ, щэныкъуэрэ тӏурэ. 48 52 сантиметр арасында и бгыр зэрыхъун хуейр. Аращ зэрыщытыр. Итӏани и дахагъым нэхъ къыхагъэщын щхьэкӏэ тӏэкӏу нэгъуэщӏу къагъэсэбэп хъуащ иджы иужьрей зэманхэм а хьэпшыпыр. Щхьэцыр бзылъхугъэм и фащэщ. Хъыджэбз цӏыкӏухэр щагъасэкӏэ мыхьэнэшхуэ дыдэ иӏэт абы и щхьэцыр ягъэкӏыу щыщӏадзэ зэманым. Ар къызыхэкӏыр щхьэцыр зрихьэфу, ижьыфу зэресэфыным и закъуэтэкъым, нтӏэ и щхьэцым ирипагэу, абы хуэсакъыу, имыфыщӏу, бэшэчу, ӏэкӏуэлъакӏуэу зэрыхущытын куэд иӏыгът абы зэрыхущытым. Зэрыхабзэти, дзыгъуэ щхьэцыр траха иужькӏэ щхьэц лъабжьэр быдэ хъун щхьэкӏэ жаӏэрти, хъыджэбз цӏыкӏухэм я щхьэцыр мазитӏ-щы нэхъ дамыгъэкӏыурэ зэкӏэлъыкӏуэу щэи-плӏэи нэхъыбэри яупсырт. Цыр щабэ цӏыкӏумэ, мыӏувмэ, абы нэхъыбэрэ мыст ящӏт, абы щыгъуикӏ ӏув хъун щхьэкӏэ нэхъыбэрэ яупст. Цыбэ, щхьэцыбэщ жаӏэрт. Щхьэц зытелъ, щхьэц ӏув зытелъ хъыджэбзыр нэхъ дахэу, нэхъ узыншэу апхуэдэу къалъытэрт. Щхьэцыр адыгэ бзылъхугъэм и дежкӏэ нэхъ кӏыхьыхукӏэ нэхъыфӏу ябж сытым щыгъуи. Иджыпсту дыдей аращ, щӏакӏуэм хуэдэу щхьэцышхуэ зытелъ бзылъхугъэм димыхьэх щыӏэкъым. Ди зэманым зэрабжыр бзылъхугъэм теухуауэ щхьэцыр нэхъ кӏыхьыху, бзылъхугъэр нэхъ щӏалэщ, я ныбжьыр хэкӏуатэху нэхъ кӏэщӏ ящӏ. Хъыджэбз цӏыкӏур щагъасэкӏэ мыхьэнэ хэха хуащӏт и щхьэцыр зэрихьэфу, ижьыфу щытыным. Хъыджэбзым и щхьэцыр адыгэ фащэм щыщ ӏыхьэу ябжыр, абы щыщу. Хъыджэбздэсхэм я щхьэцыр тӏууэ зэгуэхауэ зэрахьэрт, ухуэнауэ. Иужькӏэ дэкӏуа нэужь, унагъуэ хъуа нэужьыкӏэрэ зыуэ ящӏти, шыхьауэ щӏыбагъымкӏэ апхуэдэу щытт жи. Фызабэм и щхьэ щӏыбагъымкӏэ щхьэцым шырыб гъэпща хуэдэу зыгуэрэ хэлърэ, ар зэрыфызабэр къапщӏэу. Ауэ щхьитӏ фӏэт хуэдэу къыпфӏощӏ жи щӏыбагъымкӏэ укъеплъа нэужьынкӏэрэ. Ар дэӏэпыкъуэгъуншэу зэрыщытымрэ узэрыдэӏэпыкъун зэрыхуеймрэт, ар къигъэлъагъуэт. Къардэнгъущӏ Зырамыку и Къанщобийрэ Гуащэгъагърэ пьесэм къыхэщ ӏуэхугъэм и гугъу дымыщӏыныр емыкӏушхуэщ щхьэцым ущытепсэлъыхькӏэ. Къанщобий фыз ӏэзэм деж игъэзэжын папщӏэ Гуащэгъагъ пцӏанэу жыхафэгум иригъакӏуэу еплъыну къыжреӏэ. Апхуэдэу илъагъумэ, дагъуэ, лажьэ гуэр къыхуигъуэтыну апхуэдэу и гугъэу. Гуащэгъагъ и щхьэцышхуэхэр и лъэдакъэм теуэрт, ар мыукӏытэу и лӏым и пащхьэ пцӏанэу иувэфынутэкъым. И щхьэцышхуэри и гупэмкӏэ къридзыхри кърикӏуащ, и щӏыбагъымкӏэ иридзэкӏыжри ирикӏуэжащ. Фыз ӏэзэм зыхуеяр къехъулӏакъым, дауикӏ. Къанщобий и Гуащэгъагъ дахэр нэхъыфӏыжу илъагъу хъуащ абы иужькӏэ. Щхьэлъащӏэм и хьэтыр. Бзылъхугъэхэм и щхьэц утӏыпщауэ ӏэлъэщӏ темылъу уэрамым къыдыхьатэмэ, къыдыхьэмэ, цӏыхум къахыхьэмэ, абы зы гузэвэгъуэшхуэ иӏэу арат къигъэлъагъуэр, къыщыщӏауэ арат. Икӏи Абы удэӏэпыкъун хуейт ӏэмал имыӏэу, абы хуэпщӏэн хуейт, апхуэдэу къыдыхьамэ. Цӏыхухъухэм я зауэр ӏэлъэщӏыр зытелъу яку дыхьамэ, къамэ къызыхуизыхахэм бзылъхугъэхэм къигъэувыӏэфу къыщӏежьари абы щыгъуэщ. Нэхъыщхьэр ӏэлъэщӏракъым, нтӏэ анэм бзылъхугъэм и лъэӏуращ. Апхуэдэу а хабзэри къежьат. Лӏыжь гуп уэрамым здытесым хъыджэбз цӏыкӏу блэкӏти, Къэзанокъуэ Жэбагъы абы къыхуэтэджауэ щытат. Ар сабийм щыхуэтэджамкӏэ щеупщӏым, сэ сызыхуэтэджар абы и ныбжьыракъым, нтӏэ ар зэры ар анэ зэрыхъунуращ, абы лъэпкъым зэрыпищэнуращ, бзылъхугъэм и пщӏэращ, яжриӏэгъат. Аращи, ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ, къыкӏэлъыкӏуэну нэтыным иджыри ди хабзэ дахэм и гугъу тщӏынущ, дытепсэлъыхьынущ. Узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ дызэхузэ.